Neutanyong péng lé inong na beulanja BO bang, na péng BO ayah hai. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana, bék meu'en som-som péng. Hana peue tasom bak inong. Tajam mata inong ngon mata Iblih. Meunyoe di bidang péng. Tasom péng Iblih hana itupat, inong nyoe itupat na. Tasom lam dompet na cak ubit tapasoe keunan, kemudian lam cak na cak taculok keunan, lam cak na cak lom, kemudian na ipuk keunan taculok keunan lom. Ko bak nuraka tujoh taculok keudeh. Nuraka tujoh. Nyan meunyoe ngon inong tanyoe di bapo ateueh. Inong. Terkadang perempuan nyoe, nyoe keuh nyoe carông inong. Ites tanyoe hana teupeue. Kadang-kadang cit ka ibuka dompet tanyoe, ka ibileueng péng padit na inan, tapi hana geucok. Hana icok, ilakée lé. Bang, na péng BO, bang? Bak péng hana. Meunyoe ka tapeugah hana, cit ka lheueh ikalon na. Maka sulet nyoe meunyoe ka lheueh tameusulet sigoe, meusambong ngon sulet keudua untuk tôb sulet nyang phon. Meunyoe ka na sulet keudua, na sulet keulhèe, sulet keulhèe untuk tôb sulet nyang keudua. Maka sulet nyoe hana habéh-habéh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Itanyoe peureulèe inong beulagak, tanyoe kriet sampôh. Hai tem. Itanyoe peureulèe inong nyoe beugleh, beudak hana tabloe, hai tem. Tapeusép-peusép ngon beudak piksi ya nah. Nyang bée nyoe. Dugong lé nong abang. Ha. Nyang meunyoe ijak lam uroe keunong reuôh lileh laju. Ka lagèe balang-balang inong tanyoe deuh. Hai tem. Ini ingin dididik, seolah-olah lagèe nyoe. Padit jeulamé, limong manyam keu keuluwarga inong. Ka jeuet, lôn jok 10. Hanyoe lagak agam. Deungoe deh. Atau padit jeulamé, lhèe manyam, simanyam seungoh jeuet. Anyoe anco agam. Man han jeuet talakée kureueng bak jeulamé teungku, jeuet nyang sewajarnya. Meunyoe ipeugöt 10, lakée kureueng geutujoh. Lôn nyang na tujoh. Meunyoe jeuet lôn ék, meunyoe han jeuet lôn tron. Nyan. Nyoe boh 10 lakée kureueng lhèe. Kon jahanam dak agam. Geuh nyan. Jadi makna jih kan besetara. Itu. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, kalian akan dinilai amar ma'ruf nahi mungkar, tapi min haitsu batin, boh. Nyoe para wali. Tanyoe akan dinilai amar ma'ruf nahi mungkar apabila tujuan tanyoe tapeutron jeulamé aneuk, tanyoe tapeumurah jeulamé nyoe agar terhindar daripada maksiat. Maka kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ukeue nyoe takalon tengok. Bék karena pangkat ngon jabatan. Ilôn aneuk lôn S1, Teungku, S1. Meuhai jeulamé Teungku, hék that lôn peukuliah awaknyan Teungku. Pike awak nyoe meuyum that S1 ah. Lam blang ah S1 mandum. Bék gara-gara awak nyoe peukuliah aneuk awak nyoe le habéh péng, kemudian awak nyoe inanya kamoe linto. Kami walaupun bukan mereka S1, yang kami tetap menerima dia. Lagée nyan. Adi nyoe cuba ujoe, putôn jeulamé BO teungoh, boh. Supaya bék lé na kejadian-kejadian yang lagée di Banda Aceh itu atau di kota-kota lain. Ya. Pudrop-pudrop ah. Sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu ureuëng tuha, sayang tanyoe. Pokoknya sayang keu tanyoe. Oh, nyan tadeungoe nyang model-model lagée nyan daerah-daerah Jawa, di Jakarta, lain-lain. Tapi sekarang di Aceh sudah ada. Itu bi komentar nyang han ék tabaca komentar. Sebetul jih awak komentar nyan cit buet ri. Kadang-kadang. Maka nyoe kakak ibu-ibu, coba didik anak-anak gadis kita, didik anak-anak bujang tanyoe, jangan kalian kasih maharnya terlalu tinggi. Supaya selamat kamoe nyang agam nyoe. Dah ya. Mai lôn pakon beurani lôn peugah lagée nyoe karena lôn ka lheueh ku meukawen. Dan lôn na aneuk bandua inong. Aneuk lôn dua bandua inong. Nyan insya Allah meunyoe na raseuki na ureuëng nak su teungoh kupeujeuet-peujeuet dong ju. Nyoe trok ureuëng padit na péng gah. Kayak ju. Kajian ju. Rasul kan lagèe nyan ngon Saidina Ali. Watèe Ali jak meuminang Fatimah bak Rasul, Ali tak berani mengungkapkan perasaannya. Nyang nangka nyoe kon Saidina Ali nyoe tanya-tanya jawab dengan Rasulullah. Tapi ketika datang meminang Fatimah, tertahan lidahnya, na rasa malèe. Dak deungoe lagèe nyan cit, Bang. Adék, meunyoe tameukawen di gampông, ngon calon yah tuan tanyoe, ho nyan tamuayang. Tapi ketika keuneuk lamar aneuk geuh nyan, napah payah tapeuleueh ikeue geuh nyan. Pokok lagèe nyan keuh. Tapi ketika Ali melamar Fatimah, na geukheun lé Nabi tanyoe, "Saya orang mulia, Ali. Itu anak satu-satunya, Ali. Nyan saboh lôn, Ali. Jilamé sekian, Ali." Nah, tidak. Nyang na geukheun lé Rasulullah peue? "Ali, peue tujuan gata trok keunoe, Ali?" Hana geujeuet kheun lé Ali. Ya Allah, kan, geujeuet kheun, na tujuan pih, na geujeuet kheun, ya Allah, kian, oh, paham kian. Ali, ci ka peugah aju. Lalu tujuan Rasulullah, "Ali, na lôn ya Rasul." Coba kau katakan. Tak sanggup aku mengatakannya, ya Rasulullah. Eh, Ali, kadang kah trok keunoe ka keuneuk jak lamar aneuk lôn Fatimah kadang, oh. Oh, oh, ya Rasulullah. Geupeu oh. Oke, Ali, kuterima pinanganmu. Dan hari ini kunikahkan engkau dengan putriku Fatimah. Hana péng, ya Rasul. Mang peue cit meukawen? Padit nyang na dinar bak kah? Hana, ya Rasulullah. Dirham juga tak ada. Nyang na peue? Hana sapeue. Baju perangmu mana, Ali? Baju perang di rumah, ya Rasulullah. Baju perang itu sebagai mahar untuk anakku. Nah, ya. Na malèe Nabi bak ureueng laén? Han. Sebab Nabi leubeh malèe kepada Allah dibandingkan kepada manusia. Beda ngon tanyoe. Tanyoe leubeh malèe bak ureueng dibandingkan malu kita kepada Allah. Sebab ureueng gampông gura, meunyoe taboh jeulamé aneuk tanyoe murah-murah, ipeugah teuk ka meuraso ku. Padit jeulamé, 3 manyam, ka meuraso kadang, oh ku. Lheueh meuraso nek, ih. Bèk deungoe nyan. Beumalèe tanyoe bak Tuhan dong. Peutrön biôk-biôk. Nyoe lôn pat-pat lôn ceuramah jinoe nyoe masalah jinoe. Kon peulaén sayang tanyoe aneuk muda tanyoe. Hana meuinong meupayeuk-payeuk lam gampông. Weueh tanyoe. Meutapi-tapi, meutapi-tapi. Sayang tanyoe. Na nyang ka tuha kadang-kadang, minta maaf ya, kon 26 lé, umu ka 36, hana cit lom. Pajan teuma. Kayue nyoe supaya mudah adik-adik tanyoe, bang-bang tanyoe, teungku-teungku tanyoe meukawen, lanjut. Peumurah beu jeulamé, bèk meu'ah-meu'ah that. Inoe padit biasa, Ibu? 15. Teungoh bèk lingkeue lé 10. Kok hom teuseurah bak awak nyoe, aneuk-aneuk awak nyoe na aneuk lôn. Sebab meunyoe meuhai that jeulamé, gob sungkan masuk ke kampung kita. Tapi kalau agak-agak murah jeulamé, meuhudom aneuk agam keunoe. Sebab nyang ka tamong ipeuék ju, ipeuék ju pengumuman. Keunoe kajak, keunoe katamong, nyoe mangat urusan paih. Jeulamé mangat. Jadi meutamong. Jadi hana maté plat aneuk gadih teungoh. Pak nyoe kalon teungoh hana maté. Nyoe jinoe aneuk gadih banding ngon agam jinoe, inong ngon agam sa banding lhèe. Lambat-lambat awak nyoe, lambat-lambat. Peuteun-peuteun ju. Peuteun. Lagèe mak meugang bloe sie nah. Nya awak eungkôt awak peubloe sie, meunyoe ipeuteun yum, meulalat sie. Ayo, ayo. Kalian kan, hom keuh. Lah, bapak nyoe. Mai lôn tugaih lôn peupeugah dong. Teupetik dah. Até dicolek inong nyoe bunoe, dia tersenyum, membatin di batinnya, di hatinya. Ya Allah, dubnoe ka kujaga droe lôn, ya Allah, mantong na hamba droe nyang cukéh-cukéh lôn, ya Allah. Urusan ini kuserahkan kepadamu. Meunan trok aneuk muda nyan u rumoh, u rumoh, inong nyan trok u rumoh, aneuk muda nyan trok u rumoh. Meudilak teuk gatai teungku, ilak gatai. Kuku piah ipo ija-ija kong iék watèe. Bak igumaru. Seiring waktu dia menggarut gatalnya itu, timoh ju bucoh-bucoh, bucoh-bucoh, itimoh ju, meunanoh-nanoh ju. Cepat sekali prosesnya. Karena Allah yang menegur. Kuku inoe gatai inoe, kemudian ka itimoh-timoh, itimoh-timoh. Dia berobat bak tabib-tabib, jak meuubat u rumoh sakét, jak bak puskesmas, jak rumoh sakét. Hana ipatéh lé. Tabib nyang na di Aceh, umpama di Aceh Timu inoe. Tabib nyang na Aceh Utara, Aceh Timu, Langsa keudeh sampai keudeh, Oh, Aceh Tamiang, hana ipatéh lé. Hana ipatéh, abéh tabib. Bulanan sudah beliau ketika itu mengalami penyakit nyang lagée nyoe. Akhirnya, dibitée keu lé sidroe ureuëng bak aneuëk muda nyan bahwa di gampông pulan na sidroe tabib, nyang di mana soe mantong jak bak tabib nyan tak ada manusia dan penyakit yang tak sembuh. Mandum ureuëng jak keunan woe inan puléh. Dia dekat dengan Allah. Beudôh aneuëk muda nyan beurangkat. Umpamai Peureulak. Tahu Peureulak deh? Pak Peureulak noh. Deh noh. Pak dah. Deh. Pokoknya Peureulak. Nyoe watèe ju. Oh, rot-rot deh tu. Trok aneuëk muda nyan u rumoh tabib nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dibuka pintu. Tapi satu riwayat dikatakan tabib itu bukan muslim. Buka. Ban geukalon lé tabib nyan bak aneuëk muda nyoe, geukalon peunyakét nyan, terdiam tabib ini seribu bahasa. Meunyoe nangka nyoe, meunyoe na gob jak meuubat, tamong, piôh. Nyoe hana geukheun sapeue. Geukheun lé aneuëk muda nyan, "Tabib, Pak, lôn keuneuk jak meuubat bak Bapak, Pak, Pak, tulông lôn." Geujaweueb lé tabib nyan peue? "Nak, kajak woe mantong meutuwah. Hana sanggob lôn peuubat peunyakét kah. Kareuna nyoe kon peunyakét, nyoe teuguran." "Pak, ka habéh ureuëng dukun-dukun, Pak, ka habéh tabib-tabib, Pak, ka habéh rumoh sakét lôn cok ubat, Pak, tapi tak ada rasa sembuh di tubuhku. Sudah bulanan, ka 6 buleuen leubeh, Pak, lôn tanggong nyoe, Pak. Pak, tulông lôn." "Hana bisa lôn tulông gata meutuwah. Meunyoe na ié bak lôn jeuet kujok keu kah, kupeupuléh grah. Meunyoe na parang jeuet kubantu kah ngon ceumeucah. Tapi nyoe hana sapeue na bak lôn, dan nyoe hana sanggob lôn peuubat gata. Tapi lôn deungoe bak awak nyoe, Pak, nyang tamong rumoh Bapak, Pak, mandum puléh, Pak. Insya Allah beutôi untuk sementara nyoe. Tapi meunyoe ka tamong kah u rumoh lôn, berarti kah keuh ureuëng nyang phon hana puléh teubiet lam rumoh lôn. Pak, bantu lôn, Pak. Pak, bantu lôn." Akhirnya, Ibu, dipersilahkan masuk. Ka tamong ilée. "Tapi nyoe kon kupeuubat kah. Lôn hana sanggob lôn peuubat kah. Tamong ilée." Meunan tamong, duek aneuëk muda, duduk tabib di depannya. "Ah, nak. Cu jo ka ingat-ingat lé sibuleuen, 2 buleuen, 6 buleuen nyang ka u likot. Pernah ka peusakét até gob? Yang di mana dia itu dekat dengan Sang Penciptanya?" "Hana, rasa lôn hana, Pak. Lôn teungku. Lôn tukang baca-baca Samadiyah di gampông, ka meudoa-doa bak ureuëng meuninggai. Tong kupeusakét até gob." "Coba kau ingat-ingat, Nak, mungkin ada seseorang yang dekat dengan Allah, kemudian kau lukai perasaannya. Nyoe teguran Allah bak gata meutuwah. Ci ka ingat." Dudoe teuingat aneuëk muda nyan, makajih nyoe ngon gurée-gurée tanyoe, ngon abu-abu tanyoe, adek, jangan lukai perasaan mereka. Karena ketika kita melukai perasaan seorang orang yang dekat dengan Allah, bak watée nyan kon awaknyan sakét até, tapi peucit kon awaknyan beungéh, kon abu-abu beungéh, tapi soe cit beungéh, Allah yang akan marah kepada kita. Maka jari jeumari kita mengetik bak WA, jari jeumari tanyoe keumetik bak komentar. Hati-hati kalian, hati-hati. Hati-hati awak nyoe. Jangan kau cemarkan nama baik ulama-ulama kalian, orang-orang yang dekat dengan Allah. Meunyoe ka lagée nyoe singoh, murka Allah kepada kalian. Ilôn tukang kheun keu ulama, Teungku, tapi raseuki lôn mudah aju, Teungku. Mudah aju raseuki lôn, Teungku. Makin-makin arok ukheun keu ulama lôn, Teungku. Geuh nyoe, Fir'aun ipeugah jih Tuhan lom. Mudah cit raseuki Fir'aun, tapi watée maté na treb. Trok jinoe bangké hana iteurimong tanoh. Singoh. Makajih nyoe adek-adek nyoe, nyoe jaga-jaga beugét tangan-tangan kalian itu. Mulut-mulut kalian jaga baik-baik. Ka han ék, bék protes. Itu aja. Kemudian ibu bapak kon diingat-ingat lé aneuk muda nyan, akhirnya na, Pak. Na sidroe inong dilée nyang lôn cukée, tapi dia tak marah. Dia tersenyum. Oh, nyoe keuh nyoe penyebab nyoe. Gampông dah tinggai. Gampông pulan, Pak. Okey, ikah duek ju inoe. Bék ka teubiet. Lôn kuat seutôt inong nyan. Meunyoe na gob jak meurajah bak lôn teuk ka peugah hana lôn, ka yue ilée singoh beungoh balek. Jeuet. Akhirnya ibu bapak berangkatlah tabib ini. Tamong bak saboh gampông, tanyong-tanyong, tanyong-tanyong, akhirnya dia dapati perempuan, seorang perempuan yang salehah, geutok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Pak Tabib." Tabib nyan viral cit, maka itu pun. "Tabib." "Piôh, gét lé. Lôn na peue keuneuk tanyong bak kah." "Peue, Tabib?" "Benarkah namamu Pulan binti Pulen?" "Pat Pak Tabib teupeue?" "Nyan urusan lôn. Cit nyan buet lôn." Padahai cit ka ikheun lé agam bunoe. "Nak, peue beutôi neuk, nyoe lam peurasaan lôn meutuwah. Peue beutôi kah padit buleuen nyang ka u likot pernah dicolek oleh seorang laki-laki yang bukan mahrammu?" Teukeupak inong nyoe. "Pat Pak teupeue?" "Nyan cit buet lôn. Nantong kai lôn dumpeue lôn teupeue. Pokok i ka peu'om nyoe kon ka peukon." Tanyong bak kah. Na kah tusoe meutuwah soe nyang colek kah ya? Na kah tusoe agam nyang tukang cukéh kah ya? Hana, Pak. Nyan keuh nyan jih nyang tukang cukéh janda-janda nyang dalam gampông. Geutamah lé geuh nyan. Aneuk-aneuk gadih meunyoe lewat ikeue rumoh, colek mandum. Janda lagèe nyan cit. Meubeungèh ti inong nyoe, beungèh. Ya Allah, watèe beungèh nyan. Ngadu bak Allah, "Ya Allah, aku tak reda perbuatan laki-laki yang dulu pernah, yaitu dicukéh lôn, ya Allah. Neulaknat keudéh agam nyan, ya Allah." Karena beungèh, neulaknat, ya Allah. Watèe ipeuteubiet kata-kata laknat, tabib ini tersenyum ketika itu. Teukem. Dan watèe iteubiet laknat nyoe, luka nyang na bak aneuk muda di rumoh tabib seiring dengan waktu terus sembuh, membaik. Ka ikem tabib bunoe beurangkat, ka jeuet nak lôn lakèe idin, lôn nyan tong keuneuk bitée. Boh, gèt-gèt gampông-gampông jih. Ya Pak, makasih Pak. Hana iteupeue jih ka puléh. Akhirnya pulang tabib meunan dibuka pintoe, luka aneuk muda nyoe ka habéh tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka puléh kan? Paki cara lepak peuubat lôn ba. Dari jiôh cara peuubat, nyan urusan lôn, kon urusan kah, urusan kah teun. Padahai dek karena jih. Makanya nyoe ibu-ibu, jangan kita itu melaknat daripada makhluk Allah. Bak pakon, serahkan bak Allah Taala. Ni tasawuf mengatakan demikian. Lagèe nyan jih. Jadi, makna jih, meunyoe teukeudi na syedara tanyoe, na syedara tanyoe nyang dianiaya tanyoe, jangan laknat mereka dengan kata-kata kita. Jadi, peucit seurah mantong bak Allah Taala. Itanyoe gadôh sawét, inoe na pula sawét? Na? Hana. Na gadôh-gadôh sawét? Na jih. Meunyoe gadôh sawét tanyoe, kon seurah bak Allah Taala. Bagi abang-abang lôn pancuri sawét. Nyoe nyang pancuri sawét maksud jih. Jangan kalian takuti penjara. Bèk awak nyoe takot keu ureueng drop. Bèk awak nyoe takot keu iteunak lé ureueng po. Tapi takutlah mereka yang tersenyum, kemudian reda dengan perbuatan kalian dan menyerahkan segala urusan kepada Allah. Allah yang akan menegur kalian. Ingat ya? Kayak bagi abang-abang lôn nyang cocok sawét, cocok kamèng, cocok iték, cocok manok ka jipiyuh. Bèk tateunak. Gadôh kamèng tanyoe kon, hék tamita, tateunak abang juri. Nyoe, beumaté saboh keuluwarga, beumaté saboh keuluwarga. Nyan kon keuluwarga jih maté, keuluwarga tanyoe maté. Jadi kiban cit cara Teungku, geunyoe tong. Gadôh kamèng, gadôh boh sawét, mita bak pabrik-pabrik. Makiban tamita boh sawét bak sama. Gadôh kamèng tamita hana meurumpok. Ka hék hana meurumpok, ka lheueh taujoe useuha hana meuteumé. Kantô peulisi lheueh talapor, peulisi pih hana iteumé cit. Sabab kana hana péng tanyoe. Ka? Meudoa bak Allah. Ya Allah, lôn hadir keunoe u bumoe dilèe, ya Allah, dalam keadaan tak membawa sehelai benang pun. Dalam keadaan fakir. Tapi ka rayeuk lôn biôk, ya Allah, neubri keu lôn, neutitipkan harta berupa kamèng untuk lôn peuudép aneuk dan keuturonan lôn, keuluwarga lôn. Tapi kamèng nyan ka jicok lé hamba Droen, ya Allah, secara zalim. Nyan hamba Droen, ya Allah, nyang ka jicok kamèng lôn, lôn pulang bak Droen, ya Allah. Lagèe nyan dong. Dak takét tasurak dak di rumoh, teutap hana tateumé lé kamèng nyan. Pulang ju bak Allah Taala, biarlah Allah yang akan menegur mereka. Makanya para-para ulama, kakak ibu tuan ban bandum, mereka tersenyum. Ramé ulama-ulama teunak-teunak. Ramé ulama-ulama nyang tateunak-teunak, nyang tacok-cok ata geuh nyan. Kemudian ulama-ulama yang taaniaya harta beliau, tapi beliau cuma tersenyum. Ingat, senyumnya para ulama. Ingat, adik tuan ban bandum. Senyumnya orang yang teraniaya, murka Allah akan sampai kepada kita. Soe mantong? Oh, doa ureuëng nyang teungoh teuaniaya nyoe makbul, diijabah doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya? Maka jih syedara geutanyoe dari Palestina sekarang, kita doakan mereka selamat, kemudian kebutuhan dicukupkan oleh Allah melalui syedara-syedara geutanyoe nyang kaya-kaya, kemudian lheueh nyan nyang ka hana lé beumeuteumeung awak mereka-mereka itu sebagai orang yang syahid di hadapan Allah nanti di akhirat. Untuk Israel, kita serahkan kepada Allah. Pakiban nyang gét meunurot Allah, itulah yang terbaik meunurot pandangan tanyoe cit. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sigoe teuk lôn peuingat, ka han ék tabantu syedara tanyoe, jangan kalian bantu orang yang membantai saudara kita di Palestina. Ingat ya. Iya kuah bang ka jeuet-jeuet. Jeuet ju, jeuet ju, jeuet ju. Lah kuduek lom. Ilôn dah hana kujieb na iu. Nah, ya. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Puasa. Nyoe puasa. Pertama, ya Allah, mereka yang tak menerimaku baik dengan lidahnya ataupun dengan perbuatannya. Nyoe amal yang rahasia puasa. Kemudian, nyoe kakak ibu, karena puasa nyoe amal yang sangat rahasia, maka ureuëng puasa pun geupeutamong lam syeuruga lé Allah juga dengan rahasia. Nyoe peue nan gampông nyoe? Hah? Bireuen? Alu Gadeng. Alu Gadeng. Alu Gadeng. Alu Gadeng. Singoh lam syeuruga, malaikat ketika itu berderet berdiri di pintu surga menanti kedatangan orang yang masuk ke surga menurut amalannya. Tapi, ada sekelompok manusia, kalon lé malaikat watée nyan, nyang tamong lam syeuruga meu'en po-po ju, po-po, po-po. Hana rôh lé malaikat inan, po ju. Po. Malaikat hireuen. Kelompok mana ini? Meu'en tamong-tamong ju. Ha, ék geuteun lé malaikat. Geuhôi teuh sidroe. Bang, oleh. Teungoh po-po, bang. Phon. Dari pat? Alu Gadeng lé kan. Nyoe nyang po-po mandum dari gampông Alu Gadeng. Hana, lôn sidroe mantong, nyang laén nyan lam nuraka mandum piôh. Nyoe umpama ai. Kenapa kalian terbang-terbang? Pakon awak nyoe po-po? Kheun lé bang nyan, kamoe kayue po, kamoe po-po. Ho awak nyoe po? Ho, ho, nyang po-po, nyang geukenyang kamoe po. Nyoe lam syeuruga mandum geutamong ju. Nyang keuh berarti yue po lam syeuruga, kamoe po lam syeuruga. Jadi hana arah kalian terbang. Kon masalah jih hana arah, kamoe yue po, po, hôi, hôi, tron, tron. Yaumil Mizan, kami tak tahu. Siratal Mustaqim, hana kamoe kalon. Pengambilan catatan amal, hana bak kamoe. Mangkiban cit, nyang keuh po-po. Kamoe po. Peue amalan awak kah jeuet lagée nyoe tak mulia geujok lé Allah Taala keu awak nyoe? Malaikat. Kami dulu malaikat ketika hidup di dunia beramal dengan amal yang sangat rahasia. Peue amal? Puasa. Maka kamoe geupeutamong lé Allah lam syeuruga dengan juga dengan rahasia. Oh, tamong, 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 tamong. Tapi tamong, geupeutamong lé Allah dalam syeuruga dalam keadaan rahasia. Sama artinya satu riwayat dikatakan puasa itu dapat mengampuni dosa-dosa kita. Tapi ingat, desya tanyoe hablum minallah nyang geupeuampon. Meunyoe ngon manusia han. Meunyoe na utang pi utang, wajéb bayeue. Dah. Bék enteuk watée peugah enteuk puasa nyoe peuampon desya, berarti nyoe ka tameu-utang bék lé tabayeue, tapuasa-puasa dong glah mandum. Ha, idin. Satu riwayat dikatakan, sebab, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Soe mantong nyang puasa lam bulan Ramadan, ikhlas dan penuh dengan keyakinan, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, Kon kareuna lôn yo keu tuan, kon kareuna malée bak meulintée, kon kareuna malée bak masyarakat, kon kareuna malée bak inong, kon kareuna tanyoe aparatur huköm, kon kareuna tanyoe aparatur gampông, tapi peucit kareuna Allah tapuasa, meutaati peurintah Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Peuampôn desya nyang ka awai. Geupeuampôn lé Allah Taala. Ayo. Saboh riwayat geupeugah, ini riwayat daripada Imam Ibnu Abbas. Singoh di akhirat, kakak, nanti di akhirat, ketika penduduk surga ka habéh tamong lam syeuruga, tinggai keu sekelompok manusia nantinya yang ingin dimasukkan ke neraka. Nyoe cit jatah tamong nuraka nyoe. Hana harapan meubiôk tamong syeuruga. Tapi gohlom geupeutamong. Nyang laén ka habéh tamong. Tapi na keulompok nyang gohlom geupeutamong. Nyoe lagée nyoe keu contoh singoh. Lagée nyoe tanyoe. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah singoh. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah bék na tanyoe lam keulompok nyan. Amin. Amin. Ma meunyoe inan kiban Teungku, ma kiban tapeugöt, maka inan ka inan ju. Nyoe na tanyoe inan. Dan meunyoe na tanyoe lam keulompok nyan tameulakée bak Allah, adak jeuet tanyoe bagian daripada orang yang dipanggil oleh Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Meusaho tanyoe inan tuan, tanyoe inan meulintée, tanyoe inan inong, tanyoe inan aneuk, tanyoe inan yawa, tanyoe inan bang, tanyoe inan mak, mak, tanyoe ayah, tanyoe inan cit bantat bantu. Nyoe jatah tamong nuraka. Pulan bin Pulen, kheun lé Allah Taala, dari Alue Gadeng jak ukeue. Itanyoe ban geuhôi nan tanyoe kakak, meutat-tat teuôt tanyoe. Tat-tat badan tanyoe. Cit ka tateupeue bang tanyoe tamong nuraka. Cit ka tateupeue. Sebab aéb tanyoe, tanyoe nyang teupeue kakak. Brok tanyoe, tanyoe nyang teupeue. Walau kita sembunyikan di bawah tujoh lapéh bumoe, teutap tanyoe nyang teupeue. Gob laén kadang hana teupeue, tanyoe tateupeue. Sementara kita tahu aib kita, bahkan tanyoe nyoe hana malée tabuka aib syedara tanyoe bang. Inoe keuh iduek sifeuet teubai muka bak tanyoe manusia. Itanyoe tateupeue tanyoe na aib, tapi aib gob tabuka. Itanyoe aib tatôp, tapi aib syedara tanyoe kita umbar. Apa makna daripada doa kita lam sumbayang di antara dua sujud? "Wajburni, wajburni." Neutôp aib lôn, ya Allah. Bak Allah talakée tôp aib tanyoe sementara kita mengumbar aib saudara kita. Hana nyan. Maka jikon, dak jeuet tanyoe nyoe kakak beusayang keu syedara nyoe beulagée tanyoe sayang keu droe. Seorang mukmin itu, orang mukmin itu kajasadil wahid, sama seperti tubuh yang satu, satu tubuh. Meunyoe gaki teutôp ngon labang, i mata nyang rô, padahai mata hana sakét. Tapi mata nyoe ipeurôk i mata. Pakon? Sedih karena sakitnya kaki. Teutôp gaki ngon labang, teutôp gaki ngon duro sawét. Nyang jaroe tukang gusu, mata tukang mo, idong peuteubiet idong, kemudian nyan babah tukang mo. Padahai babah na keunong duro. Hana, gaki nyang keunong, tapi dia ikut andil merasakan bagaimana sakitnya saudaranya. Lagée nyoe, di ketika na syedara tanyoe umpama jih nyang dibuka nyang tubuh, nyang na aib, tutup aibnya rapat-rapat. Na ureuëng laén nyang buka, ikeue tanyoe, kiban Teungku. Kalau Imam Al-Ghazali itu mengatakan, "Kalian tutup aib saudara kalian sebagaimana kau tutup aib kalian." Nyoe cit kunci selamatnya kita. Kalau ada orang lain yang membuka aib saudaramu, maka diamlah. Iem, meunyoe hai tabantah, iem. Jangan kau menyahuti, akibatnya memperpanjang masalah nantinya. Iem mantong. Teungoh. Na kadang ngon tanyoe nyang ikheun lé gobnyoe meunoe, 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 sulet that jih macam tu, gajah guda, kemudian lagée nyoe, lagée nyoe. Iem tanyoe. Bék sambong. Meunyoe tasambong tapeupanyang, sama artinya kita dengan mereka nantinya. Lagée nyan. Talakée beututôp aib tanyoe, insya Allah tôp aib syedara tanyoe, Allah akan menutup aib kita di dunia dan di akhirat nanti adanya, insya Allah. Nah ya. Ujoe-ujoe dah, Kak, Kak. Ujoe-ujoe biuk-biuk, ujoe-ujoe biuk-biuk, Bang, ya. Udah itu. Dah. Kon ka geuhôi nan tanyoe. Watée geuhôi nan tanyoe jak ukeue. Nyoe cit tateupeue tanyoe brok tanyoe akai. Pulan bin Pulen, dari Alue Gadeng. Ya Allah. Malaikat, lôn ya Allah. Serahkan catatan amalnya. Jok catatan amal. Lagée nyan jok catatan amal tanyoe kakak. Ban tateumé, takalon sigoe tatôp. Wahai hamba lôn, kheun lé Allah. Lôn ya Allah. Coba baca. Coba kalon. Meunan takalon catatan amal tanyoe. Mirah mandum. Boh sawét gob na 18 boh bumu inan. Grek gob dalam poh tanyoe tukang puwoe. Inong gob tanyoe tukang peukaru. Na inan mandum. Sulôh gob meuseugit tanyoe tukang jok. Nyoe inong gob tapeukaru lakoe cit ilikot tanyoe. Kheun lé Allah Taala, "Ka lheueh takalon wahai hamba Lôn?" "Ka, ya Allah." Baca. Gét buet meunyoe tabaca. Deuh ideungoe lé lakoe watée tabaca nyan kon itumbok tanyoe, meunan sanurakan, teuk tapike lé. "Han lôn teujeuet baca, ya Allah, malée lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Di donya nyan hana malée dah." Donya nyan malée cit makai boh sawét nyoe meugreb kujok. Ka hai teupeu lé poi. Baca. "Han lôn teujeuet, ya Allah." Tanyoe kon malaikat yue baca, tanyoe meungadu bak Allah. "Han lôn teujeuet, ya Allah." Baca, "Han lôn teujeuet, ya Allah." Artinya geukheun lé Allah Taala, "Ci ka kalon peue nyang na peunoh di dalam catatan kah nyan?" Tamita nyang peunoh. Cit hana, peue tamita? Nyan ibarat HP tatulak, ditulak, ditulak, ditulak. Hana, ya Allah. Nyang ukon, ya Allah. Akhirnya kita dapatkan ketika itu ternyata puasa Ramadan peunoh mandum tapeubuet. Na tatinggai tapi na taqadha. Na tatinggai tapi na taqadha. Akhirnya kakak, inang keu rayeuk su tanyoe. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Beutôi? Meunyoe Ramadan peunoh mandum, Ramadan na baca beuteuga, nyang laén na baca lam até. Meuko lapang dah tanyoe. Knalpot Honda Bang Din lôn tukang peuplueng nyan, kemudian ban becer. Aja pion Honda nyan lôn tukang. Puasa peunoh mandum. Habéh. Watée habéh, ka habéh, ka awak nyang malum. Geukheun lé Allah peue? "Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim." Tamong gata lam syeuruga deungon seujaraan dan keuseulamatan, wahai hamba Lôn. Selamat engkau dapat ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syeuruga. Watée geukheun tamong lam syeuruga, malaikat protes. "Ya Allah, hana cocok jitamong syeuruga, ya Allah." "Pakon hana cocok?" "Nyang kuluem-luem di Alue Gadeng nyan nyang keu jih. Hanco dak buet, ya Allah." Lôn peuamphon desya wahai malaikat karena di dia tu sayang kepada puasanya. Maka sayang lôn na bak jih. Ketika gob laén dibuka puasa, tapi jih watée keureuja keuneuk buka puasa, lidah tu, langét-langét tu, mata ka mulai kabu, tapi dia tak membatalkan puasanya karena sayang dia kepada puasanya. Maka karena sayang jih keu puasa, lôn sayang bak jih uroe nyoe, lôn peutamong lam syeuruga deungon gaséh sayang lôn. Tamong lam syeuruga. Watée geuyue tamong lagée nyan kakak, meunyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong, na tajak mita lakoe tanyoe? Han. Meunyoe tanyoe agam nyang geuyue tamong bapak, na tajak mita inong tanyoe? Han. Maka hana manfaat inong ngon lakoe singoh di akhirat. Oleh karena demikian, cintailah istri itu sekedarnya saja. Sayangi suami itu sewajarnya saja. Cintai anak-anak itu yaitu seada-adanya saja. Nyoe kakak, ibu-ibu, tuan bandum. Jangan menaruh harapan kepada suami mereka akan membantu kalian di sana, tidak. Bék tataroh harapan bak aneuëk-aneuëk, kemudian bak inong tanyoe supaya awaknyan tukang tulông nyan di akhirat. Hana meuteumé tulông tanyoe, bang. Maka i donya nyoe keuh, bék sampai sayang bak inong maksiat tanyoe di luwa. Ramé tanyoe maksiat di luwa nyoe kakak abang, terutama kamoe nyang agam, tak lain tujuan kita untuk membuat mereka tersenyum ketika kita pulang. Nyan tujuan tanyoe, hana laén. Bak tapeusiblah inong rela kita maksiat tapeungeut gob di luwa idéh. Bak tapeumangat até inong, tateujeuet cu moto gob supaya tamé inong nyoe bisa dia tersenyum. Maksiat tanyoe di luwa, tanpa kita sadari, yang mendorong kita ke neraka nantinya bukan saja amal jelek kita, tapi termasuk istri dan anak-anak kita yang kita tinggalkan di dunia ini. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak tuan ban bandum, bék awak nyoe pike kamoe agam hana sayang keu awak nyoe. Gadoh takot kamoe keu Tuhan, demi kalian bisa tersenyum di rumah. Kamoe cu sawét gob, kamoe peutimang grek gob, kamoe sut ban Honda gob, supaya kamoe na péng teukeudi kamoe woe eunteuk tuntutan kalian akan terlunaskan adanya. Makanya ibu-ibu, jangan kalian meminta lebih kepada suami kalian. Kalon keadaan lakoe. Jangan sampai kalian terjerumus ke dalam maksiat. Jangan kalian bebani kami di luar kemampuan kami. Makanya nyoe, bèk talakèe bak lakoe tanyoe nyang lagèe ijok lé lakoe gob bak inong, sabab lakoe tanyoe han saban ngon lakoe gob. Tijih mangat, hôi jak ngon moto, tanyoe ngon Honda keu sabe-sabe, muka tanyoe hitam tawoe inan. Meu'èt nan nyang ék kamoe. Awak aing mita jih, tanyoe mita. Bèk tapeusaban raseuki lakoe tanyoe ngon raseuki lakoe gob. Hai tem saban. Sabab kadang raseuki kamoe nyoe dub geujok lé Allah Taala, raseuki lakoe gob nyoe dub. Kon nyoe meulewat that Teungku, meulewat that Teungku, meulewat that. Neuripon meukawen ngon Honda nyan Teungku, Mio Sporty ya Teungku, trok jinoe Mio Sporty gob, Nmax ék Teungku, Teungku jih. Beutôi. Bukan kami tak ingin membahagiakan kalian, tapi nasib kami memang etno. Bèk nyoe tuntut leubeh ilèe bak kamoe, maksiat kamoe i luwa. Na ureueng nyang cemucu, nyang lain sebagainya di luar nyang untuk mabuk-mabuk nyan na. Tapi kebanyakan seorang suami bermaksiat di luar nyoe untuk membahagiakan sebagai istri, kalian sebagai istri. Maka bèk tuntut leubeh, peue nyang na nyan teurimong. Na Mio Soul nyan ju ilèe. Supra ka putôh dong ban Teungku, nyan ju hayak ilèe. Dang-dang na laén. Mapeue dang-dang Teungku cit hana lé Teungku, lakoe lôn ka tuha Teungku, dang-dang meuninggai nyan. Teungoh meuninggai nyan kon na tinggai-tinggai nyan. Lakèe meu'ah bang boh. Nyoe untuk kupeusiblah awak nyoe ilèe. Mangat bèk iyue lakèe deh peue-peue tanyoe. Sayang keu kamoe. Sayang keu kamoe. Kami sayang kepada kalian itu di luar nalar kemampuan kami. Gadôh yo kamoe keu Tuhan. Kamoe keureuja ramé, kamoe lakoe, setidaknya kakak hana kamoe cok ata gob, hana kamoe cok ata gob. Setidaknya bak kamoe meukeureuja idéh di luwa untuk supaya kalian bahagia, seumayang han teumé kamoe peubuet. Nyan soe tanggong kamoe di akhirat teungoh. Cuman membutuhkan senyuman kalian. Tapi dubnan kamoe keureuja di luwa idéh, seumayang kamoe tinggai, kadang-kadang ilét lé bui kamoe sigoe-goe. Woe u rumoh kon senyum kami dapatkan, babah baneng awak nyoe preh kamoe. Di suami yang mana nanti tak kecewa? Cobalah, cobalah kakak-kakak, ya, cobalah kakak-kakak, yuk hargai suami kita. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki lakoe tanyoe bak geumita geutanyoe. Oh, lakoe lôn Teungku kon tukang teken-teken, lakoe lôn keureuja kanto Teungku, keureuja kanto Teungku. Awak nyoe pike keureuja kanto mangat that. Tempo-tempo kadang-kadang ihôi lé bos, ihôi lé komandan, ihôi lé nyoe kadang-kadang lé ketua, diteunak lakoe nyoe lam kawan ramé na. Jatuh martabat kami, hilang harga diri kami. Tapi kamoe peuteun keupeue? Agar gaji kamoe na kalian bisa tersenyum indah nanti ketika kami pulang. Maka bèk awak nyoe pike perjuangan kami seorang laki-laki sama dengan perjuangan kalian. Tidak. Tanyoe bapak-bapak lagèe nyan cit. Boh yum cit inong tanyoe. Kadang inong tanyoe nyoe jatah duek di rumoh, tapi dia tak ingin duduk di rumah, membantu kita mencari nafkah. Padit ramé ureueng inong tanyoe cok uroe mantong lam blang, dia meupingkui-pingkui na. Lheueh woe i blang cuman kon woe mantong, lheueh nyan pagun. Peugot teumon bu. Hana biôk inong tanyoe nyang keureuja bak PT, hana biôk nyang tukang piléh boh sawét rot, hana biôk nyang mita kayèe. Nyang keupeue? Karena dia sayang kepada kita. Sayang keu tanyoe. Teupeue lé inong tanyoe meunyoe kuharap bak lakoe lôn kadang hana sanggob. Iwoe seupôt uroe ka balieng. Hana tupat lé ijak, teuôt ka goyang. Bah lôn ujoe mita. Oh, Teungku kan, lagèe nyoe Teungku. Inong lé meumita keu jih Teungku, keu jih Teungku. Ibloe bajèe jih Teungku, hana roh keu lôn Teungku. Nyoe keu nyoe ipreh bak tanyoe pitan. Setidaknya lapang tanyoe biôk. Makai teukeudi beungéh awak nyoe keu kamoe sigoe-goe. Teukeudi ilap kamoe kadang-kadang sigoe-goe roh meutangah ateueh awak nyoe. Bèk meu'en tampa. Kadang-kadang ka terlalu lelah kami di siang hari, makanya marah kami di malam hari. Maklum-maklum. Bunoe ibela inong, nyoe ka ibela agam, nyoe ibela agam, ibela inong, lagi ban Teungku, lek lap dak Teungku. Kon masalah nyan. Masalah jih jinoe kon tanyoe beubahagia. Lam sisa umu udép tanyoe meukeuluwarga nyoe, dak jeuet beutateumé bahagia. Walaupun kehidupan kita sederhana, Serba kekurangan mungkin. Boleh jadi hana lagée gob, tapi dak jeuet beuteunang batin dalam keluarga. Nyoe cara saling menghargai. Bék hék tanyoe tapeutimang, hék gob tapeugadoh. Inong kalon hék lakoe, lakoe kalon hék inong. Insya Allah aman. Dah lakoe lôn teungku kon lah inong lôn teungku, inong lôn teungku kon hana jak keureuja teungku, di rumoh toh teungku. Di tukang peulai-lai aneuk, magun-magun, soe seumeurah teungku. Awak nyoe pike buet di rumoh mangat dak? Buet peulai-lai aneuk kon mangat. Han patéh ujoe yue teubiet inong nyoe lam rumoh meulée uroe tinggai tanyoe inan. Ilap pungo tanyoe peue han aneuk. Sawan tanyoe ilap. Ék sagoe nyoe, ék sagoe jih. Gohlom tapeugleh nyoe ka sagoe jih, ék, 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 kheun. Hai tapeusiblah. Jangan kita menganggap sepele perbuatan orang lain. Inong lagée nyan cit. Alah lagoe lôn nyan, bubuk boh sawit na, meunyoe lôn agam ék lôn cit. Jangan kalian sepelekan perbuatan ataukah pekerjaan suami kalian. Meunyoe peusipele, sama-sama hék tanyoe. Oh, yun tu sabe tanyoe. Dah kan? Kan? Oh, Ramadan, Ramadan ka habéh. Dah lah itu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembalilah kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe, ya. Itu puasa. Yang kedua, nyoe mangat bagah, yang kedua mangat bagah. 15 minit tu, banyak duk. 15 minit tu. Alhamdulillah. 15 minit tu. Yang kedua, kheun lé Ramadan bak Allah Taala, nyoe ka peuputoh ju masalah jih bunoe panjang-panjang dah aneuk ojih. Yang kedua, ya Allah, sebahagian besar dari mereka, dan nyoe nyang paleng le, ya Allah. Ketika lôn trok bak awaknyan, ya Allah, mereka menerimaku dengan lidahnya, tapi mereka menolakku dengan hatinya. Nyan soe? Tanyoe bang nyang puasa, nyang tajaga cuman lidah, nyang tajaga cuman bateue puasa, tapi bateue pahala puasa lagée biasa tapeubuet. Puasa, puasa, ata gob sampôh ju. Puasa, puasa, nyang mupake lanjut lagée biasa. Nyoe nyang puasa model lagée nyoe kakak abang, kita menerima Ramadan dengan lidah, tapi kita tolak Ramadan itu dengan hati kita. Sebab kebanyakan nyoe kon awak nyoe mantong, lôn nasi, lôn nasi malam nyoe. Saya sama, hana nyang leubeh antara tanyoe malam nyoe. Oh, lôn tukang mak mikrofon, saya pegang mikrofon, saya penceramah, peuleubeh lôn ngon awak nyoe tidak sama posisi tanyoe kakak. Le daripada tanyoe umat Nabi Muhammad puasa likot dilée kakak, puasa nyoe dilée, kon boh u watée uroe raya tateumé, tapi peucit boh kutupong. Boh kutupong tapeusapat lam buleuen puasa. Pahala cit katan, walaupun kewajiban glah. Kan? Pahala puasa tak pernah kita menjaga. Nyoe jeuet keu iéleumé bagi tanyoe puasa ukeue singoh. Jeuet keu iéleumé. Ada lima perkara yang dapat menghancurkan puasa seorang hamba. Nyoe jeuet keu iéleumé tanyoe untuk puasa ukeue dan puasa-puasa sunat dan puasa-puasa qadha. Boh? Ata tapreh puasa ukeue pih hana mungkin lé trok tanyoe keunoe. Aku puasa nyoe ju takheun. Yo. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Lima perkara yang dapat menghancurkan puasa. Ai tabtilu thawabah, batal pahala puasa seseorang. Pertama, al-kizbu, dusta. Sulet, bohong dalam berpuasa. Sulet sidroe aneuk bak mak, sulet sidroe aneuk bak ayah dapat menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe inong bak lakoe, lakoe bak inong, itu juga menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe pemimpin bak rakyat masyarakatnya, sulet masyarakat bak pemimpinnya, itu juga menghancurkan puasanya. Ah, nyoe kakak-kakak abang tuan menjaga beugét. Tanyoe inong, nyoe seubeutôi kon lam puasa nong jinoe pih lagée nyan cit. Hana peue takarat sulet antara lakoe ngon inong. Meunyoe ka mulai sulet lakoe bak inong, inong bak lakoe, lakoe hana peucaya lé bak inong, inong ka mulai ragu bak lakoe, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Meunyoe ka lagée nyoe lam rumoh tangga, ka mulai saling curiga lam rumoh tangga, maka kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe hana peulumpoe keuluwarga tanyoe akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Ingat ya. Hana peusulet, glah ju. Hana peumeusom-meusom ngon inong, bék meusom-meusom ngon lakoe. Ureuëng nyang paleng toe ngon tanyoe lam donya nyoe kakak nyang keu lakoe tanyoe, nyang keu inong tanyoe bang. Bila dengan mereka kita punya rahasia, dengan siapa lagi di dunia ini kita saling terbuka? Nyan HP bèk meukunci-kunci. Itamong WA lakoe jak balah sagoe jih, itamong WA inong jak sambot blah deh. Ah, dibaneng nyan. Hana manfaat. Nah, meunyoe kana WA meugunci, kemudian HP pakai sandi, pakai sidik jari. Nyang kana rahasia. Meunyoe kana rahasia lagèe nyan hana timang lé keuluwarga tanyoe, bang. Maka kakak-kakak jangan terlalu sering main di TikTok, jangan terlalu sering main di media sosial. Anco awak nyoe. Alah, nungku, ilong ka peulaén dah, ku kunci-kunci HP, alah, ku lôn cabak dah, nungku, cabak, nungku, peuriksa jih, peuriksa nyoe. Wajar lah cabak. Lakoe nyoe. Dan dah lakoe lagèe nyan cit hana payah kunci. Ilong ku kunci teungku supaya bèk ibuka lé aneuk lôn, ku i-download game, ku i-download game, ku download game. Peunoh-peunoh memori teungku. Boleh takunci, tapi kheun sandi bak inong tanyoe. Supaya saling terbuka. Supaya na kepercayaan. Sebab tamita kepercayaan mudah, ha kan? Untuk tapeuteun kepercayaan nyoe nyang payah. Untuk tapeugadôh peucaya gob bak tanyoe nyoe mudah that, bang. Tapi untuk tapeubalek peucaya gob bak tanyoe nyoe payah. Butuh waktu. Makanya nyoe, kak, bèk sulet-sulet bak lakoe. Oh, berarti lôn meunyoe selingkuh, teungku, ku mengaku ju bak lakoe lôn, teungku, kon lagèe nyan. Jadi kiban cit pun putôh ju jih. Lagèe nyan. Peue tagalak keu lakoe gob, lakoe tanyoe na. Hana hebat lakoe gob, lakoe tanyoe na. Peue leubeh lakoe gob? Nyang na bak lakoe gob na cit bak lakoe tanyoe. Nyang carông lakoe gob carông cit lakoe tanyoe. Kaseb nyan ju. Anco dak ganggu. Anco lakoe tanyoe karena tanyoe. Inong-inong lagèe gagam lagèe nyan cit. Ini pengalaman. Pengalaman daripada teman-teman yang mengadu. Mungkin inong tanyoe jinoe takalon hana lagak kan? Bak nyoe ka tapakèk hana lagak lé. Nyoe ka trép hana lagak lé. Na inong idéh teungku lagak, teungku beudak itu bai, teungku lagak dak bak warong, teungku lagak, teungku lagak, teungku laén nan sabe kuduek, teungku cit seunang that até lé nan teungku. Ingat bang. Meunyoe tameupaké ngon inong tanyoe, kemudian tameukawen ngon inong jih, nyan lagak jih nyang paleng meuteun 2 buleuen. Lheueh nyan ijo jih ngon inong tanyoe. Ci ujoe kalon teungoh. Ci ujoe. Inong tanyoe awai lagak jih, meuroh pajan lheueh meukawen ngon tanyoe. Cit ka meunoe jih udeb, oh. Kalau kita cari yang sempurna, tak akan kita dapatkan sampai kiamat terjadi. Jadi kiban cit nyang hana sempurna, dapat sempurna-sempurna. Bèk sulet-sulet. Ibu-ibu meunyoe hana lé péng tanyoe lé lakoe mantong beulanja, meunyoe mantong peugah mantong, meunyoe hana lé peugah hana lé. Tanyoe agam lagèe nyan cit. Ni tanyong péng lé inong na beulanja biôh bang, na péng biôh ayah ai. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana, bèk meu'en som-som péng. Hana peue tasom bak inong. Tajam mata inong ngon mata Iblih. Meunyoe di bidang péng. Tasom péng Iblih hana itupat, inong nyoe itupat na. Tasom lam dompet na cak ubit tapasoe keunan, kemudian lam cak na cak taculok keunan, lam cak na cak lom, kemudian na ipuk keunan taculok keunan lom. Ko bak nuraka tujoh taculok keudeh. Nuraka tujoh. Nyan meunyoe ngon inong tanyoe dibapo ateueh. Inong. Terkadang perempuan nyoe, nyoe keuh nyoe carông inong. Ites tanyoe hana teupeue. Kadang-kadang cit ka ibuka dompet tanyoe, ka ibileueng péng padit na inan, tapi hana geucok. Hana icok, ilakèe lé. Bang, na péng biôh, bang? Pak péng hana. Meunyoe ka tapeugah hana, cit ka lheueh ikalon na. Maka sulet nyoe meunyoe ka lheueh tameusulet sigoe, meusambong ngon sulet keudua untuk tôb sulet nyang phon. Meunyoe ka na sulet keudua, na sulet keulhèe, sulet keulhèe untuk tôb sulet nyang keudua. Maka sulet nyoe hana habéh-habéh. Nyoe lagèe nyoe, nyoe. Na péng biôh bang, nyoe hana lé beulanja di rumoh, sira hana lé, minyeuk gas hana lé, kemudian dapur hana lé, ma péng. Ma hana péng, pak péng hana péng. Nyan lam dompet lôn kalon le that péng, nyan péng soe? Nyan péng ngon lôn. Meupeubuet inan, ipeuduek inan si ai takot cok lé inong ih. Padahai kon inong jih cok péng. Tanyoe yo cok lé inong. Payah beusulet. Nyoe ibu-ibu. Nyoe lôn peurunoe saboh. Kalau awak nyoe hana beulanja di dalam keluarga, itu kewajiban suami kita, namun mereka tak memberikannya, deuh awak nyoe kalon péng lam dompet na, cok ju. Cok ju. Padit kamoe cok teungku, bée sép untuk uroe nyan. Bèk teucok mandum. Cok ju. Itu hak kalian, ambil. Cuman cok beuna adab. Pakai adab cok. Tanyoe peureulèe 50 uroe nyoe, 50 ngon cok. Bèk bana péng 200 inan, nang ka nyoe 50, 200, 200 dah peuteubiet. Bloe kok ka reueng. Nyoe hana adab. Nyoe peureulèe nang ka nyoe 50, sép 50, cok 50. Oh, peureulèe 30, umpama 30, cok 30. Hana péng beucah, peubeucah, peuduek 20 di inan. Kemudian, nyoe peureulèe awak nyoe jaga. Baya bèk sakét até kamoe agam. Kamoe hana sakét até kamoe meunyoe awak nyoe cok péng. Cuma meunyoe habéh awak nyoe cok, nyan brat sakét até kamoe. Nyoe. Takalon lam dompet lakoe tanyoe nyang na péng 50. 50 ribèe. Beulanja bak dapu tan. Teumom bu lom tamita lom. Nyang na péng 50. Nyan bèk cok mandum. Padit kamoe cok teungku, cok 30, tinggai 20. Hana péng beucah, peubeucah bak keudè. Peuduek 20 inan. Sebab keupeue 20 ha teungku, keupeue 20 ha. Nyoe kakak peureulèe teupeue awak nyoe. Jangan kalian menyangka kami laki-laki nyoe mandum kamoe nyoe tiep uroe mangat duek di rumoh, hana teuntèe. Kadang na kadang-kadang peurasaan kamoe nyang hana mangat, meupikiran kamoe watèe nyan, nyang mangat kamoe duek cit bak warong. Inan teuk kamoe duek, kamoe jieb kupi, watèe kamoe jieb kupi, na ngon peutamong-peutamong akai, kemudian mita-mita keureuja, teubuka wawasan kami. Ah, watèe kamoe duek bak warong nyoe keuh dak jeuet péng 20 ha beuna. Bèk teupaak-paak kamoe. Meunyoe awak nyoe cok mandum, kon preh kupi, preh kamoe inan. Suka kalian tengok kami seperti anak yatim preh kupi preh na? Nyoe lôn tanyong bak ibu-ibu jinoe. Na seunang até awak nyoe, awak nyoe kalon lakoe awak nyoe bak sagoe bintéh teuduek keu teupreh-preh gob peutaba kupi. Na seunang awak nyoe? Seunang awak nyoe? Ah, bèk cok mandum. Bèk cok mandum. Lewat lé gob peutaba kupi, "Kalau kupi bang, golo. Ban jeuet kupi jeuet cit." Laén that muka bang, abéh péng jicok ikak kah. Ngai tinggai. Yuk. Itanyoe nyoe kakak bèk tapeujeuet lakoe tanyoe nyoe ureueng nyang sabé toh hantom heuh. Muphom, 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 muphom. Toh saboh, toh saboh, toh saboh, toh sibak, toh sibak, toh sibak. Bèk lagèe nyan. Sigoe-goe lakoe tanyoe beujeuet peue? Nyoe cok ka saboh, nyoe cok saboh lagèe nyan. Malèe kamoe. Makanya, peuteun miu. Dah. Dan tanyoe nyang agam bèk sulet meunyoe na beulanja jok bak inong. Ureueng nyang paleng carông beulanja inong, hana peue tanyoe. Tanyoe hanjeuet. Inong meunyoe beulanja cit awak ka geuatô lé Allah Taala nyoe cara beulanja bak inong, bak tanyoe hana. Itanyoe 50 ribèe teubiet u keudè han sép péng, inong 30 leubeh péng. Lé kiban cara beulanja? Tahu iteumé, tempe iteumé, campli iteumé, bawang iteumé. Gèk-gèk jih. Iteumé. Tapi hana si kelas atas ya. Nyoe kelas atas hana si, nyoe inong-inong nyang biasa-biasa dong. Tempe na, tahu na, boh manok dua boh. Tu rumoh di lawok-lawok, cawo-cawo ju meunan croh. Nyan tu mambu. 10 ribèe. Baju mi. Oh, inong deh. Jok péng bak inong lé. Meunyoe beulanja, bèk jok bak gob, jok bak inong. Bèk tanyoe agam jak beulanja, beupeucaya keu inong. Nyoe kadang-kadang tanyoe hana peucaya keu inong. Tanyoe jak beulanja. Jok inong beulanja. Inong trok boh tomat cakong piléh. Tanyoe hana teumé keureuja. Campli nyang kuneng ujong hai jok. Nyan inong, nyoe tanyoe nyang brok siteungoh, ambo. Hana peduli. Inong ék dipiléh lam tumpôk campli ék. Hana sia jaroe teungku, boh sia pokok piléh. Ni keunan inong. Boh tomat, ipicék-picék boh tomat gob. Ibloe boh tomat sikilo, caé 6 kilo. Nyan buet jih. Leumiek boh tomat gob beulaku. Kadang-kadang ureueng boh tomat golom kak, bèk teuga dak ka picék kak, leumiek kak. Nyoe cit ka leumiek, ampai na leumiek awai keu ni. Nyan kak inong. Bloe eungkôt inong nyang carông, ilakèe kureueng jak-jak. Maka meunyoe awak mugée eungkot, meunyoe hana carông mugée eungkot, meunyoe hana carông peutimang ureueng inong, peusiblah ureueng inong, piôh mugée eungkot. Piôh. Meunyoe hana carông tapeutimang dek, yakin geuh awak nyoe dak hana peue laén raga tok iwoe, péng hana. Inong carông dak i. Tanyoe meunyek-nyek tangoe inong hana bisa. Tadi tapeutumpok bang. Walimah, walimah nyang deuh. Ibu tabeue jua tagok ilée. 15 ribèe nyoe. Hana mita 15 ribèe, awak jih dua limong. Awak jih laén, lôn laén. Kadang-kadang awak mugée karena lam gandang ka hana mangat ka jok 15 ribèe. Tamong ju lam plastik, tamong lam plastik, tamong lam kantong, kantong, kantong. Tukui kantong. Plastik, plastik kantong. Peue nan ha? Plastik kantong. Plastik. Kantong. Nyoe bahasa kamoe dia kantong. Bahasa inong? Hah? Plastik. Apa nama plastik? Nama plastik, nama plastik. Nyan kali lakée kureueng dari dua limong jeuet 15. Ka habéh ipasoe lé ureueng po eungkot, kon ék nan dong, nyan inong. Iteujeuet peugah tamah dua neuk teuh. Iteujeuet kheun na. Ma meunyoe tanyoe meukat eungkot bagah beungéh, kon ilap tanyoe. Aleuh lakée kureueng tamah lom jahanam ka. Lagée nyan. Nyan meunyoe tanyoe tameudot-dot lagée nyoe, ingat deh, maté hai meubloe lé tanyoe. Leubeh gét ipajoh bu ngon kayée daripada ibloe eungkot tanyoe. Nyang gura kon nyan tho. Meunyoe ureueng inong ka mulai beungéh bak tanyoe, kon jih ntoe nyang hana meubloe, ngon-ngon ih pakat bék meubloe bak tanyoe. Ma meunyoe hana lé ureueng meubloe bak tanyoe, kon payah adée eungkot sabé tanyoe. Maka mugée nyoe hana barang gaho. Beumalem tanyoe. Maka ureueng mugée carông dak jaroe nyoe carông dak geupeutimang. Meunyoe eungkot ciri aneuk le nyan carông dak imat. Tamah dua neuk itamah cit. Até direugam sang-sang peunoh jaroe. Até itarek u luwa dua neuk, iteumé dua neuk. Pasoe keunan ju. Inong. Carông dak inong. Maka beulanja jok bak inong. Insya Allah aman tanyoe. Mita bajée uroe raya jok kalon. Hana ipeduli meucila apa ai. Nyang keudai keulileng. Ban saboh hai jak. Kai meunyoe hana saba, hana peue peungon inong jak mita bajée uroe raya. Uroe teumeunak lam keudai gob mah. Ka paih model, paih saiz, kemudian paih model, ka paih ukuran. Kan? Bak yum. Ka paih yum, ka hana timang nyoe. Hai dah peutimang ah. Makanya meunyoe ipakat jak beulanja uroe raya jok péng ju. Nyoe pat péng, nyoe pat gunci Honda ka beurangkat kah. Daripada ilap lé nanti. Ikeulileng keudai. Jak mita murah 5 ribèe. 5 ribèe. Nyoe kana keudai murah 5 ribèe. Ikeulileng lama. Jak mita leubeh dari nyan. Kadang-kadang tuwoe i balek lom, kadang-kadang tuwoe i. Keudai toh nyang murah 5 ribèe nyoe kadang. Tuwoe i. Itanyoe agam hana trok lagèe nyan. Itanyoe meunyoe ka tateubiet lam keudè gob hana tajeuet balek lé. Nyan prinsip tanyoe agam. Padum siôn, bang? 300. Nyang jeuet? Dua lapan. Dua seungoh jeuet? Hana lagèe nyan dang putôh. Han jeuet. Teubiet. Han tabalek lé keunan malèe. Inong. 17 goe ék ulang-ulang keunan. Pakon teungku teupeue teungku lôn awak meukat bajèe awai. Pernah lôn meukat bajèe lam sithon dua boh toko lôn sewa. Nyang han ék kupeusiblah nyang keu inong. Agam mangat that. Ipilek teungoh nyoe, ipilek teungoh jih, ipilek teungoh nyoe. Anak pas nyang nyan, nyan, nyan buka dalam plastik, ya, buka dalam plastik. Ka hék tabuka meusiôn hana icok. Lam até cit teumeunak ju nyoe. Inoe keuh beusaba, ilong sithon kubuka keudè kutôp ju. Ada garak lé ya. Ilap antu nyoe. Inong jaroe. Nyoe padum siôn bang, 300. Oto mam troh jeuet ikon ni. Ilakèe kureueng jak-jak bak tanoh. Tanyoe ureueng po keudè bèk tapeunyek-nyek. Hanjeuet tajok kak, meusti beugèt-gèt cit. Hanjeuet tajok kak, kon peulaén, ongkoh moto padit, modal i Medan meuhai. Ah, serba 35, 35 lom lagak-lagak. Nyan meunyoe takheun, ah, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh. Bak 35, jak keudeh. Hana ijak lé bak keudè nyan. Makanya ramé ureueng weueh até bak keudè meuhai bajèe nyan keuh nyan. Kalon serba 35 nyan. Hana sép barang. Gara-gara nyan keuh. Nyan ibu-ibu kan bèk tatudoh, bèk tatudoh. Tanyoe jak Saudi Arabia jak ju. Bèk tapeugah bak keudè gob meuhai. Pakon hana keudè meuhai. Geutanyoe cok laba. Tanyoe bèk yo keu kaya gob. Meunyoe ka han ék tameubloe bèk takheun. Ingat ah, ka han ék tameubloe bèk takheun. Ijih bajèe meunyoe keuneuk uroe raya di Medan na cit kon bak keudè meuhai, di Medan pun meuhai. Sabab lôn teupeue pakon lôn ureueng meukat bajèe. Bajèe aneuk miet dua goe lipat daripada bajèe ureueng tuha. Iteupeue that uroe raya aneuk miet cit ibloe bajèe lé mak ai bak beukeutan keu mak ai ka aneuk ibloe. Ya awaknyan ipeumeuhai. Tapi nyoe that-that meuhai teungku. Boh that meuhai pokok idéh cit meuhai. Lôn leubeh gèt serba 35. Jak, jak ju. Nyang bèk keu gob. Bagi abang-abang lôn nyang meukat-meukat bah hana lagut-lagut bak keudè tanyoe gob ka habéh bak serba 35 bang. Saba dong. Peue saba teungku, saba keudè jak ju. Teungoh ka habéh saba tu. Mungkin dia peugah ha. Inoe kon serba 35 lé ngon moto jak peuraun bajèe lam gampông inoe. Ureueng gampông na payah teubiet lom. Ijih kot masa nyoe cit na saboh-saboh sapo. Masa itu ada masanya untuk kita. Setiap orang itu ada masanya, setiap masa itu ada orangnya. Setiap pekerjaan itu ada masanya, setiap masa itu ada pekerjaannya. Mungkin kalian sudah lebih dulu jaya dulu. Jinoe geupeugöt ma lé Allah, geuboh ma lé Allah serba 35 nyang jaya. Kai peubloe barang nyan boh serba 35. Mangat lapang kamoe biu, gitu. Serba 35, lôn peubloe bajèe serba 35 cit. Walée bah, lé limong. Mandum lé limong nyan. Jaket lé limong. Oh, masalah woe u rumoh, trok u rumoh, gohlom trok jih ka teupeuék nyan laén. Pokok jih lé limong. I kamoe ureueng hana bang saboh. Saboh dong. Asai murah pun nyan jeuet. Na ibu kan? Keu makanan lagèe nyan cit, asai le bubèk mangat deh. Asai le. Meunyoe ka troe ka jeuet na. Boh jileupak boh peue. Lagèe nyan. Masa kon meunyoe durian montong, duri itam nyang tok-tok 700 ribèe saboh, ujoe keumè gampông lagot meuhan. Kon duro nyoe itam, asoe-asoe jih itam hana soe bloe inoe. Kecuali ureueng kaya-kaya nyoe nyang bloe. I kamoe nyoe bah drien nyang 50, nyang 15 ribèe saboh nyan. Adak tabu-tabu biôk jeuet, pokok drien. Lagèe nyan. Kami murah meriah selesai. Sebab kamoe hék that meumita. Jra that kamoe lam lampôh sawét gob. Lam blang kamoe tueng tupah. Bak rumoh gob kamoe tupah seumeura. Kamoe tupah meugeusoe. Kon mangat kamoe mita péng. Maka kamoe nyang murah tapi murah mewah. Selesai. Dah ya? Bèk sulet. Nah ya, bèk sulet. Lakoe bak inong bèk sulet, inong bak lakoe bèk sulet. Berusahalah woe mulai dari sinoe supaya hidup kita bahagia di rumah tangga, saling percayalah kepada istri dan suami. Inong beupercaya bak lakoe, lakoe percaya bak inong. Bèk na lé HP meu'en-meu'en keudeh. Bèk na lé telepon-telepon jih-jih nyoe. Bèk na lé meutelepon-telepon keudeh keunoe bang. Kaseb inong tanyoe nyan mantong. Bèk takalon inong gob lagak galak tanyoe. Galak nyan biasa, biasa galak. Tapi rasa ingin memiliki itu dak jeuet tôb dalam batin tanyoe. Pakon? Tanyoe ka na aneuk sidroe dua, tapeutimang aneuk mantong. Lagèe nyan jih. Hadirin bapak dan ibu bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua yang menghancurkan pahala puasa dak jeuet bak tanyoe jinoe bèk takheun cit, yaitu wal ghibatu, kheun keu gob. Membuka aib saudara kita yang mereka tak ada di sana. Mengupat. Buka aib gob. Nyoe keuh nyoe makna lôn peugah bunoe. Tôb aib syedara tanyoe agar supaya Allah menutup aib kita di kemudian hari. Dah ya? Tôb aib syedara tanyoe agar Allah geutôb aib tanyoe. Abang bapak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang nyang glak tanyoe kon nyan trok bak meuleuntèe jak upat tuan. Meuleuntèe peugah bak gob, gob jak peugah bak gob teuntang aib yah tuan, mangkon jahanam dak meuleuntèe. Kurang aja dak meuleuntèe. Lheueh tacok aneuk gobnyan keu gobnyan tapeugah, mangkon kiban meuleuntèe. Nyang pakon ah, hana peugah pih. Seharusnya kon lagèe nyan. Nyoe adék ingat nyoe. Seburuk apapun mertua kalian itu orang tua kalian. Orang yang membesarkan istri yang untuk kalian sekarang. Maka bèk tabuka-buka aib tuan tanyoe. Nyoe tabuka aib tuan tanyoe itu sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri, ludah watèe rhot ateueh muka tanyoe. Ya. Jadi, tôb. Tuan lagèe nyan cit tôb aib meuleuntèe tanyoe, nyan aneuk tanyoe. Bèk tabuka-buka aib bak gob teuntang meuleuntèe inong tanyoe. Meuleuntèe lôn na kon. Péng aneuk lôn habéh-habéh, royal-royal, gadeng peuribloe. Royal. Makanan beumangat-mangat. Bèk tabuka nyan. Nyan inong aneuk tanyoe. Ijih itu'oh peue nyang ibloe. Dan ibloe nyan untuk ipajoh, kon untuk itiek-tiek. Kon iboh-boh. Dan tanyoe adék-adék nyang meulintèe-meulintèe, peue mantong ipeugah lé tuan tanyoe seungab, bèk lawan. Itudoh lôn teungku tukang peuhabéh péng lakoe lôn teungku, padahai péng lakoe lôn hana teuh teungku. Nyan lakèe TV, lôn bloe TV saboh teungku, bloe kulkas saboh teungku, lé matuan lôn tukang peuhabéh. Iem! Bèk lawan! Patéh kheun lé tuan nyan seungab. Nyang bloe-bloe aju. Péng peuhabéh aju. Sampai pajan lôn seungab teungku, sampai meuninggai tuan nyoe. Biasanya mertua cerewet itu bagah maté, cepat mampus. Makanya bagi yang mertua-mertua, bagi tuan-tuan, bagi tuan-tuan, bila keluarga anak kalian ingin selamat, kalian mertua jangan terlalu jauh masuk ke dalam rumah tangga mereka. Ramé hanco keluarga aneuk ngon sebab tuan terlalu mengeksekusi. Terlalu, pokok terlalu-lalu lah. Dua beugah lé ya. Tanyoe kontrol dari jiôh dong. Pak nyang timang. Pak nyang hana timang tinggai peugah. Bèk jiôh tatamong dalam. Hana peue tauruih that lé aneuk tanyoe ka lheueh meukawen. Ijih itu'oh uruih keudroe i. Sayang that lôn bak aneuk lôn teungku, sayang that lôn bak aneuk lôn teungku, kareuna aneuk lôn hék that dikeureuja, tapi inong ipeuhabéh ju péng, itu ipeuhabéh. Meunyoe imita kon untuk peuhabéh, untuk peue cit? Untuk peue? Kon teungku sayang lôn kalau, meunyoe sayang bèk peukawen aneuk, uem. Pasal olahraga, mé ho jak. Meunyoe tiep-tiep ka tapeukawen, nyan ka yakin anak kita bisa hidup mandiri. Dan dia tahu betul bagaimana cara dia itu membuat keluarganya bahagia. Hana peureulèe tanyoe inan. Ndak perlu kita masuk di sana. Ndak perlu kan ajarkan istri mereka nyoe beuna-beuna nyoe. Hana payah. Ka itu'oh. Sebagaimana kalian dulu menjadi menantu, marah kalian ketika mertua kalian ikut campur rumah tangga kalian. Lagèe nyan keu meulintèe tanyoe, bèk takarat tanyoe. Sakét mati ni. Dan ka. Aduh. Nyang keulhèe. Nyang hana meuteumeung pahala puasa dah teungku. Nyang teumeung pahala puasa nyoe dak jeuet nyoe bèk cit. Yaitu namimah, adu domba. Jinoe adu domba kakak hana payah tajak lé ho laén. Lam kama bisa tadu domba gob. Ngon media sosial. Keutik nyoe keutik je dak peugah lé salah, ngon keutik nyoe salah. Pokok gob pun paki. Nyoe tapeupake gob peulom nyang mupake lakoe ngon inong sampai hanco rumoh tangga gob, tanggong jaweueb singoh di akhirat. Namimah. Nyang keupeuet peue teungku nyang batalkan pahala puasa nyang nyoe pih bèk tapeubuet seuleuh puasa? Yaitu wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Ha, nyoe sumpah palsu, sumpah teunan Allah. Nyang keulimong, nyang keulimong nyang peuhanco pahala puasa dan juga bisa membuat diri kita tak terjaga, yaitu wan nadhru bisyahwat, memandang dengan kemauan. Mandang dengan syahwat. Kayaknya adik-adik, ya kan? Ketika kalian nanti teubiet u keudè, bèk ngon legging tok awak nyoe teubiet. Ancu kamoe agam. I kamoe padahai han kamoe kalon, maka tanyan-nyan sabe-sabe maka roh teukalon. Berat, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ban tabuka mata nyan lom. Nyan astagfirullah kheun cit, tapi hana jaga lé laén keunan ju. Astagfirullah. I kamoe lam moto awak nyoe duek péng ateueh honda. Jagalah biôh. I kamoe maté kamoe jaga mata, meunyoe awak nyoe peuhah-peuhah, teubuka mata kamoe. Jagalah. Bukon hanjeuet awak nyoe duek péng ateueh honda, duek kangkang ateueh honda, kemudian duek pang keunoe. Pang ateueh honda. Kon hanjeuet. Boleh, ndak apa-apa. Cuman jangan, ndak jadi, pakailah pakaian yang membentuk aurat kalian. Ancu kamoe i likot. Meukuboh i babah kamoe, astagfirullah, i likot. Mai keu nyan dah. Tapeumulét lewat laén nyan cit. Jadi paki untông kamoe. Maka jaga, dan tanyoe adék lagée nyan cit. Jaga mata tanyoe, tundukkan ke bawah. Sebab mata yang paling mudah tajaga ketika menengok maksiat ke bawah. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.